Hola chicos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video y hoy vamos a abrir un chocolate de Rapa Nui. Es muy elegante el paquete, miren esto. Se tiene que abrir así, creo, sí. Y viene el chocolate envuelto. No, es una lujo. A ver, un lujo. No puedo abrir. Creo que a todos nos pasa lo mismo. Y acá está el pelado metiendo la mano para comer el helado. No puedo abrir. ¿Me lo abrís? No se puede abrir. Nos pasa siempre lo mismo. Para que dure más. Siempre pasa lo mismo, lo lamento. Acá tenemos el chocolate, que es de leche. A ver, vamos a agarrar un pedacito. Es muy rico. Bastante rico y sé que ahora me van a robar chocolate. Bueno, chao.